D'adr stëmmt dëst Gesetz och mat, huet awer eng Rei Bemierkungen. Dat Éischt ass, et steet am Gesetzestext, et wär keen Impact financier, wat eis gewonnert huet, well wann d'Stonnenzuel bei der Formation continue eropgeet, dann ass wahrscheinlech awer en Impact financier domadder verbonnen. En ass vläicht net ganz grouss, mee en existéiert awer. Dat Zweet ass, datt mer awer och wëllen drop opmierksam maachen, datt et ganz wichteg ass, fir ze kucken, datt d'Qualitéit vun der Formation continue och an d'Luucht geet. Et sinn heiansdo Coursen, déi ugebuede ginn, déi déi betraffe Leit net zefridde stellen, sief et, datt se net méi op Lëtzebuergesch ugebuede ginn, mee ganz dacks nëmmen op Franséisch oder op enger anerer Sprooch, sief et, datt einfach den Inhalt vun deene Coursen net deene Besoinen entsprécht, déi awer d'Enseignanten gär hätten. Dat sinn emol zwou Consideratiounen, déi mir wëlle mathuelen. Den Accord, dee mer hei ëmsetzen, och dat ass interessant, weist eng nei Schwächt vun der Regierung an der Unterrechtspolitik. Et ass schonn net normal an net banal, dat d'Regierung Ligne directrice vun hirer Politik mat enger Gewerkschaft verhandelt. Dat ass dann anscheinend net méi elo d'Regierung selwer, déi déi festleet, net méi d'Chamber, déi se determinéiert, mee se ginn a Verhandlungen tëschent der Regierung an der Gewerkschaft dann festgeluecht, Ligne directrice vun der Erzéiungspolitik bis d'Enn vun der Legislaturperiod. U sech eng remarkabel Bezeechnung vun deem, wat do geschitt. An et weist och, wéi schwaach d'Regierung eigentlech elo ginn ass, well a ville vun hire Fuerderungen huet sech net duerchgesat. Si wollt nei Schoulhorairen a méi Schoulzäiten, eng Fuerderung, déi net erfëllt ginn ass. Si huet sech awer beschränkt op eng Rei vun terminologeschen Ëmbenennungen. Bon, et ass vläicht e bëssche méi wéi Terminologie, mee u sech ass net vill geschitt. Regional Direktiounen ersetzen d'Inspektorat an da gëtt et och nach eng Mediatioun zwëschen Direkter an dem Personal, wat och u sech aussergewéinlech ass. An da gëtt en Instituteur, Instituteur spécialisé en développement scolaire ageféiert an dofir den Instituteur ressource ofgeschaaft. Och dat ass u sech keng revolutionär Neierung. Ech wëilt awer net hei nëmme Kritik maachen. Ech wëll vun der Geleeënheet profitéieren, fir ze soen, datt d'ADR och hei am am Wiese vun der Primärschoul eng grondleeënd aner Politik verfollegt wéi déi vun der Regierung. Fir eis ass et net Zil an Zweck vun der Schoulpolitik, fir Instituteurs spécialisés en développement scolaire anzeféieren. Eis geet et ëm eppes anescht. An ech wëll dat hei just an dräi Punkten ukënnegen, ganz kloer, wou et bei eis higeet. Éischtens, Den Niveau an der Schoul muss erëm däitlech eropgesat ginn. Den Nivellement vers le bas gëtt gestoppt an d'Leeschtungsprinzip erëm ageféiert, och an de Primärschoulen. Dat Zweet ass de Lëtzebuerger Schoulsystem. Deen ass do, fir eis national Identitéit ze erhalen, eis traditionell Dräisproochegkeet ze erhalen an un déi nächst Generatiounen virunzeginn. An drëttens, Lëtzebuergesch ass Schoulsprooch Ëmgangssprooch an Integratiounssprooch an all Lëtzebuerger Schoul. Dat sinn déi dräi Grondfeiler vun deem, wat mir wäerten de Leit an de Primärschoulen, am Wiesen vun de Primärschoulen an eisem Wahlprogramm verspriechen. Dat ass eppes ganz anescht, wéi dës Regierung et mécht. An et ass eng Politik, déi ganz kloer drop hiweist, aus eise Primärschoule rëm gutt Schoulen ze maachen.